Oga, abeg, I wan barb my hair. So which style you wan barb? Give me better galas. Hey, Oga, why you no do Arise TV or AIT? Jesus! What is happening here? Excuse me, do I look like a TV station? No be only Arise TV na Arise your compatriot. Say give me confirm galas, you dey tell me say Arise TV. No vex. Easy now. Sorry, no vex. Shey you know say your money na 15,000? Na so dem dey do for here? Hey! Hey! Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Ah, we done. I'm done. Very perfect. Jesus! Amuzenze. What type of rubbish is this? Wetin? No be wetin you say make I cut, I do. The same wetin? The galaxy. The same wetin? You turn my head to egg roll. You say galaxy. Oh. I forget the antenna. Jesus! Give me my money. Give me my money. Which money? For this economy. You no go collect anything for You say? You no go collect shit. Give me my money. Eh? Which money? I go use this thing drag my money comot for your body. No, if you touch me, I get police o. Shey I no be lawyer? Give me my money. I no be lawyer for you. I go use this thing. I no be lawyer for you. Tunix Films shot it.